วัดลังสลองการบิเซอร์ฮองทอมาติริปีหำพังจิงรุงเป็นไม้กิปาดุปอนIndian Red Cross Society การเบียงลงอารมณ์เป็นใจปงอาหาวาลง Health Care มาไซกิเดงจิริกินเดงโซจิงบล็อกคอนเกรสคอมมิตี้ตุมเป็นราหุลกันที่เป็นอากิมี AICC ไม้ผูกกิเดงอปุถักนิงการงกัจจิปีการดอมการนิวส์เซต7along penili Willerban Kropi Tonarjik tha birtang ton pen West Karbi Anglong District wathat langso hawara long Karbi ser hong thomati ripi hamphang chigrupet pen amai kipadopon labang somai sarhabia pharla along Karbi ser hong thomati ripi pen lindok bangsir kebatum chetong pen RC krung la pen RD dojat pen maing nipon Pinpur me kedamtang arni malom pen Karbi Anglong arlo hong haripu anima men Kelarchi po alam kachihili sayhud wothalang so sarhabe apharla long Karbi ser hong thom atiri pipen lindok bangsur kebatum maya long kacheparai pon ke Karbi ser hong thomatum pen chedondun de lapen ronghang amri lapen chinthong aradatum ke hongharia nimsi rimverji lapen amen kelarchi po along chedondun de pusi cheparai pon Athema purthe ke plang pen Karbia khaya tumke hongharia nimsi kirim lapen kachelar along chedondun thekthei puta cheparai pon je kedamtang serlong jonlong ta batai thomdolo sita ladak ajak mondir kardom pen chenglok lapen kapre kardom matumna jiok pena jok ladak Karbi dhorom mate Karbi honghari atuma phan ke thagi aphansi alang tumka bori la sila so posi nilitum kadokoi la ser hongthom hin pen mathalo je ladak rongkhang chinthong amri kedoan kethe giding tum pen ilitum ladak singwai nangi mate ilitum dak krung jingsai nai pula so me ke phake la henlo Matijongni Pai Crazy Arni Anarlo Porpai Krini Rajitema Porpen Number 14 Langhin Constituency Arlo Konglong Pathar LP School along Indian Red Cross Society Karbiang Long Aro Penchepatir Piponsi Mesen Pen Jai Pongarad Phan Asona Hormu Keraki Pajir Lebangso Health Kim Kepadu pon along Alhisar po aman pen Karbiang Long Autonomous Council EM Khonsing Rong Pi Chetong Dunsi Jaipong Lapen Langhin Kachelenga toward Mesen Pen Selampon po pu alam thi Rat ang nuklar da pen ningjetikang Lapen Langhin Medical Center pen Dr. Elvin Tiso atum Chetong Dunsi Mesen pen Lebangso Sailong Chirap Chetodun Sarbang ke nangli tumhani li nang pitekira tahai bon sitame laso towar hedio doktor ke bangya towar bang nili chupin khat mane saralong pudamlo pudama joine sarbang ani ingsamsi penengang bong baladak pukkiye towar nang doni fan non bor ibumlo lasi laso a hospital ke pamia fan dak doktor kibija fan dawai duru jati jen appointment kelongja fan nili already engineer dhamhat tokelo alang litum non tarli bomlo IRCS Karbiang Long Aro pen Dunmai Pu Sitiram Dorji Kongchunbang Borsing Pangcho Klembang Pubang Pi Monsing Terang James Singnar Basanti Ingtipi Babu Teron Lapen Pinang Anatum Keklem Kedam Chipaduk Ponsi Rong Krepli Aradatum Kasu Arlong Piri Pen Ok Arlo Kisu Adawai Hehui Pipajer Ponsi Mesen Pen Saimo Pachun Ponlo Jirikindeng ki parlo Socheng Block Congress Committee tumpen patir PC Matijongni Pai Crazy Arni Methang Sa Hemalong Rahul Gandhi akimi AICC mai pu kimi kedenga puthak ningkarong kachipia mai kangni pusi Jirikindeng pen card news apherang ki pen birtanang pali Jirikindeng ki parlo Socheng Block Congress Committee mai phi Elising TP kachephem pu ponamai long MCC mai pu Borsing Ingti District Congress Committee Klembang Raju Yadav Lapet Socheng Block Congress Keparlo Kaprek PCC Amai Pu Chunbang Atum Chitong Dun Labang So Mai Long Kivangji Arni Congress Ason Anso Si Acha Kong Kache Parang Tek Japan Bidi Sore Kache Pachoy Pon Anparda Congress Asong Anrong BJP Pen Chinglok Kaprek Asong Klembang Atum Jongsi Wangji Ninghang Pulote Block Congress Along Tok Jerpen Lok Kipi Japan Pachini Pinpur Me BJP Sorkar Ingni Det Pen Pini Kiduka Radatuk Lakaw niya Kisung Pen Chetong Nanglo Lason si Horbo Ador Kisu Pen Chinglok Ason Son
ahormu along GST ke palut chok ajoine ason telalong ta ador ki jum ji kalisi ador karlulo pusing pukai dah kali saya Kongres government masalah pusat saya BJP dengan kami je rata tu tadi je lo sekarang ke hotel nasi pernah bosur dah kali saya GST kali saya सब kali saya itu publiknya kita koribo aku ni koribo kali saya koribo paranai yo boya saya paranai no BJP aphan muti Congress ke charia hot henlo asonson kaching thora saimo ke ongpuke radatum chini pame lasi kewangji ke leka por hot Congress aphan ongdum avot pahaira kedamta ningkana sontak thak kaching thora saimo denglo nang lapen kilili arong kido anta kepali echi aphan claim lo nang pusi mayalong chithan chipare pon Nomati constituency MAC Ritesh Singh Himadijan Chris Arni Legislative Deputy Secretary Birsing India Redeng Deputy Chairman election upon Menka Thap Mati nomination alo Jogdam MAC Inhi nomination alo ki Jogdam Hut Chairman Lapen CM and Parta EM MAC Atum Chetong Dun Rinti Nomati constituency IMC Ritis Inghi Inquara Trokang Deng Deputy Chairman Keman Japan Towar Jokwan Lo Alang Lipen Kaprek IMC Deputy Chairman election along Kachedan Japan Karja Babang Kavia Jok Laso Chedan Jok Plot Our Side MEC Inghi Apan Towar Jokwan Lo Mati Jong Krehini Arni Kepadoji Deputy Chairman election ke Aron Kepachok Anvet Lo MEC Ram Singh Timong Iem Roton Teron Lapen Amar Singh Tiso ke Jong Mati proposal along Pobitro Rong Pi Dorsing Rong Hang Lapen Rup Singh Teron Atum Chedon Dun Pusi Men Kache Thapalo along Paklan Buta Karbi Baptist Association Area Number 1 Risonimso Abitungpen nang Kileji Matijong ni Phaing Koi Aningwe Hamren Residential School Pathua Klamalong Sweet December Gospel Night Contest Paduji Pusi Songachun Bang Melvin Timungpen Pachinipon O come, let us sing unto the Lord Puathepi Enponsi Bang Sorni Project Adim Arisoy Jang Atumpen Lun Kilun Kachipati Padoponji Pusi Pachini Kachipati along Kicheng Sianong E Kilong Atumapan Sika Suri Near Kep Lapen Aduntu Anong E Kilong Apan Sika Suri Po Pajir Ponji Puta Chunbang Melvin Timungpen Pachini 2 Amparta Bangso Gospel Night Contest Kepadola ki Risoy Jang Atumapan Anzuse Mirdong Prakso Nat Kapachi Hongpen Kapaprang no Tekja Pansi Bipon Lopusi Perangki Atum Angno Timung Sang Hopen Ningje Lasika Dogave Rat Doan Atum Tame Kelang Kachito Dun Japan Alang Lipen Kachuning Ripon Pado Music Gospel music and patching tour Japan itum Sweet December Gospel Night program non tariking koi kapadoji fansin tum sikdang pon bomlo sila bang so program misen pen insam jin ben kapachun Japan kadu ko beitum fansita me labang so program nang kelang dunji areng nang pe ong dunji nang kapar om dunji fansi kadu wei fansa me ituma hin pen chophalo la ituma ticket ke jor pondo ticket epak pharoisi la sila bang so ticket isi contribution nang cherap dun asonlo adu ko wei phanta la bang so ticket ke enrepen nang kelang dunji alon nang kipi dunji la bang so program anam phan kiro rapya ji fansi kadu wei fansa me chopha ponlo Kat News at 7 na bangila pansikang ton poniglaw Laimam Kat News Channel Dome Thakme Kurwang 2